Маржа яӀ хьан нохчийн зуда. Хьоьгахь доцуш дарж ма дац. ЙоӀана тӀера йиша хуьлий, ненан йиша, ден йиша, нана хуьлий, ирс сов долий, нус ялийча марнана, тӀаккха даржехь лакхайолий, хьоьх ма хуьлу денана. Мел доккха хӀума ду и дуй? Хьо дуьнен тӀе йоллушехь ма ца хуьлу хьо йиша. Хьуна тӀе йиша ваша даллалц хьо йиша ца хуьлу, хьо йоӀ хуьлу. ТӀаккха йиша хуьлу хьоьх, юха кхиъна яьлла йоӀ хуьлу, юха нус хуьлу хьоьх, юха нана хуьлу хьоьх. Иштта дарж ду-кх и, даккха. ХӀора хьо воккха мел хуьлу, шере шо урчкхо дахаран хьо тӀелуьстуш, хьуна тӀе дукъ тӀедожош. Хьо мокъа воккхуш ва а вац. Хьуна кхин тӀе дазлуш ду. ХӀунда мел доккха дукъ ду тахана марнана тӀехь. Масала боху ас. КӀантана зуда ялош, яло кечам беш, кӀанте хоттург хуьлу, езаш йоӀ ю яц. Езаш елахь яцахь, шайна луург яло гӀертарш хуьлу. Кепаш тайп-тайпана ю. Амма оцу марнанна шена тӀехь долу дукъ дуй, шена тӀедужуш долу дукъ, шена тӀекхеташ долу гӀуллакхаш, ша паргӀат йолуш ца хилар хаа деза. ХӀунда и нохчи хилар, нохчийн нана ю и. Уггар хьалха кхидӀа а цо кхио дезаш масийтта чкъор ду. ХӀунда денана ю-кх и хин йолу юй, кхана Ӏуьйре бер баьр гучудаьлча, кхин тӀе а дазлуш ду цунна и дукъ. А марнана бохург и доккха дукъ ду аьлла хета суна ненал, хӀунда хьайн йоӀ човхо йиш ю хьан. Хьан йоӀана хьехар дан декхар ю хьо. А нус хьан йиъна ялале, цуьнах дика зуда ма ца хуьлу. И ахь дийна сунтур санна хьуна собар оьшуш, хьан кхио езаш, ахь Ӏамо езаш, ахь ян езаш зуда ю. Дика зуда ю олий ялош яц кӀантана йоӀ. Дика йоӀ ю, хьенехера ю, оьзда да-нана ду, хӀокху юьртара ю, тайпа ду, тукхам ду, ма дика йоӀ ю и, ма оьзда йоӀ ю и олий, дашониг лаха а лохий, хьан ялош ю. Цуьнан кхидӀа долу нур кхолар я и къагар марнана тӀехь ду. ХӀунда тахана хьан керта еана йолу нус хьуна хьан йоӀ санна дукха езаш яцахь, эццахь зӀе галйолуш.